Nongmei Kapnaba leptre nakal animak Meeoi Ahum Nongmei Pandana Sokle license ke Nongmei Pikhalang Naba Kamjong gi DM na Kangan Kre Ukhrul district ke litan police station na kwanba sinakri telda Kanglup ani gi marakta sathi na khanat chaina bugi thokdok thokraba matung irang asi Kamjong district te yoksilakre ngasi su Nongmei Kapnaba gi thokdok thorakpadagi nakal animak Meeoi Ahum Nongmei meruna Pandana Sokle Maikai Adomdagi Fangba Pauna Hai Kamjong district ki Sarkar village area da tangkol volunteer amadiko ki kulai privacy gi marakta akad mamong da kutok na raki thaudok ngasi ayuk pung terek makai aduai da gi horkibani Nongmei Kapnaba gi thaudok aduda tangkol gi Meeoi ani amasung kuki puruk gi Meeoi Ahum Sokle tangkol gi soklaba Meeoi ani adudi ringrui ramrul jahini pugumathoi amasung Raisan Lunglen Jahikun Marini Makoi animak Sarkar village dagini Makoi animak makong na Nongmei maru amamam pali Hauji Ukhrul district hospital na layang li hari amarom da kuki puruk kisok lababi adugi maming Johnny Kongsai kawi mahag mongkot japudagini lengjum da bom matse na Pandana sok ni hari Hauji Saikul da laiba community health center da layang li Marak asida Kamjong gi district magistrate na subdivision asigi manung channa laiba mafam pumnamakgi license ke Nongmei sing pikhalang na bakhangan kre rasung na thokiba order ki matung ina Arm Act 1985 gi makhada license ke Nongmei pairiba Meeoi khudima Bantaba tawdana makoi gi kulai-sing ado pikhalakadabani Kamjong gi superintendent of police ke miyang makhada kasat police station da hangdok liba collection point da license ke Nongmei sing ado pikhalakadabani hari marak sida irang asilaksyon naba irang thorok pa yaba mafam singda central forcing thazin kre area domination tawba amsung jamyam gi marakta lairiba Nongmei sing phagat pagi thabak jathaba hokre Kumja lising ani taraga mathoi gi Censusta Yumfam Oiraga Delimitation Tounaba Thourang lokhat ke dauri Kumja lising ani taraga mathoi gi Censusta Yumfam Oiraga Delimitation Tounaba gi amendment bill ama parliament ta puthok ka dauri Kumja lising ani kunga mapanda pangthok ka dauriba Lok Sabha mikhal mamangda Women Reservation Act lising ani kulhumdoi chat ahanna bagi pandam da Thourang asilaw kalakpani Amendment asigi matong ina Lok Sabha gi sit masing zamanga ga nifu humdoi dagi charipan ga ta trukta hengat halaga nupi sing gi sit tani ga humputra humdoi reserve tawbu tawi amendment bill asi hojik chathariba parliament ki budget infam natraga special session amada puthok laba yai haina report amana fongdoli mising da Yumfam Oiraga assembly amadi Lok Sabha gi sit masing lepagi matangda Maikai kaya dagi nungnang bakfungdok narakli basikohan na bagi padnamda akan naba Thourang asila kalakpani central government na chahi mga thengtha na ka census pangthok naba Thourang lokat labasu laibak ki mafam pumnamakta likok thibagi thabak apung phana pangthok pangamdri adum oina maglangang na pass tawkiba Nari Shakti Bandhan Adhiniyam haina khanglaba Women Reservation Act 2011 thabak taw onthok na bagi pandamda 2013 gi Censusta Yumfam Oiraga Delimitation Tounaba Thourang lokalakpani Act adugi matung ina Lok Sabha amasung State Union Territory gi Assembly singda nupi gi sitcha control doi reserve tawgani hairi Kuki Jo Council ga Manipur lega kawari sana kiba chumba khongthang haina yamsuna fongdorakli Hojik chathariba best building dialogue asina for pasel gi marakta punna nungsi chanana hingminaba yana bawarusin ama puraknaba khalabada achauba thodang loriba Manipur lega ki chief minister Yumnam Khamsan nasu kaidongda idea of Manipur asi compromise tawdana waroisin puraknaba honorable matamda Manipur gi apanbagi interest amadi territorial integrity asigi mangfadraba phirep nang thabak torgani haibagi thajaba tamli haina All Manipur Students Union MSU gi Publicity and Information Secretary Yumnam Clinton mangang na thadrok patserol amana hairi makhata na hai jahi ahum sujala laba Manipur da thokiba kanglup masal gi irang asigi solution koina purok pangamludarba matungda jahi amarom piar thamkraba matungda anoba Manipur lenga amalaktuna Manipur da tangdu lekta ba hanjilakna bagi pandamda maru oiba ahan bakongthang ama oina Manipur gi CM na luchinduna auba marking mathoida Guwahati da KZC gi myochinga unaduna warisana ki bakongthang asi M suna achum bakongthang nilawi hairi
Financial year gi chilaba matam sida Amit Shah unarunaba CM Delhi da chakre April tara fawgi manunda Imam Khamchan gi lenga Minister Taret Haptindra tawtho halakpayai Department ayambagi portfolio pasinba amasung state asigi financial year gi kwaidagi chilaba matam asida Union Home Minister Amit Shah na korpadagi Chief Minister Yumfam Khamchan Delhi da chakre Kongchet asigi matang da pause asiga unadana wari sanabada mahakna hai andaki kongchet asida mahaka Prime Minister Narendra Modi ga unanaba Thourang lete kwaidagi maru oina Union Home Minister Amit Shah di unagani mahak kaidawai Imphal da halakani haiba khangre atmakpu financial year gi thabak ayambadi lasilamle aduna mahaki kongchet asina financial year gi da toina kaibil lairoi mahaki kongchet asigi matangda political ni maramda nainaba singna phongdorgi matum inna haujik mahaki lengak chawthokpa ngamdriba amasung tangkhul amadi kokki anigi marakta nongmei irang thorakriba asigi matangda akoppa wari kamarum sanrab yai tawbutadi mahangna Imphal da hek alakagasu Minister Expansion haibududi hek TOUKHRE tori maramdi financial year gi tanfam asida Minister Expansion tawbada fajidaba amasung portfolio yanto pada khudong chadaba kya laigataba yenglaga April gi anusba sayol faw manung pangtholaba yai nauna wasak logadarba Minister Taret asida kana hapjin gadagi haibisisu arubo apum ama oiri maru oina Churchanpur amasung Pherjon district ki oina Minister amakak pigadra natraga ani pigadra haibisisu yamna kanna nainaribani BJP gi luchimba kharanadi laikhidraba Thalon Assembly Constituency ki MLA Ongjagin Balte gi machanupa Minister Hafanini Assembly Constituency adugi Mikhal atubada pangthok kadaba laibana Mikhal adugi su yenglaga mangonda Minister pamhana thitokpada party ki oina mapangan kanyani haina lauri masigi sumatakta tipaimuk SC ki MLA Ngursalung Sanati amasung Churchanpur Assembly Constituency ki MLA Ellen Kaukena party da utchiba thagolot dugi yenglaga garambada Minister amapigadagi haibadu khanari Epao asina makhatana hari haujik thokliba irang asiga mari lainuna lainga asida tangkhul kangpudagi Minister ama hamnanabasu khadari haujik makki oina chapchana laptop tagaso hapkadariba Minister asi NPF dagi oigani amasung NPF ki MLA Kasim Basum oina pirabayai tampakki lamda Minister mari pinanaba Thourang tauri hariba Minister mari asi BJP dagi loiramak oigani Makoy manung da maming panaribasi Tongju Assembly Constituency ki MLA Thongam Bisajit Jauri Speaker ki ay saitabar tagi yang laga mahag recommend torpa ama fanglab yai hariba MLA adu mayang fund SC ki MLA Wongkam Rovindro nataga Kairao SC ki MLA Lauren Ramramberson Oiraga yai Thanga Assembly Constituency ki MLA Tongbam Rovindro ki maming so Minister Oiraga Delimitation manung da panari Adum oinamak kana Minister hapkadagi haibudadi Union Home Minister Amit Shah unaraba matamda Chief Minister na soidana kanglagani hairi Saudi Arabia UAE landri organi hairi Persian Gulf da United States ki michang oina lairiba lebak kyamarum Iran gi mayukta chathariba lanjan asida saruk yarakli Iran na matam sang Strait of Hormuz singdana thamlakka lainana Yumlon nabalebak singdat toina attack jatharpadagi US kamar mapang oibalebak singsu lal joksilak nabapire plorok pene haina report amana phongdorakli Epao asina hai ging fat airbase bu US ganni singsin nabagi ayawa pithibagi dama Riyadh ki matakta Iran gi asawbe hengalakki amarom da UAE na Tehran ga mari lainaba hospital amadi club thilubadagi Tehran gi asawbe hengalakki Aduna maram oiraga Iran na US ka apam mari thamnariba yumlon na balaibak singdat toina attack jatharkibani mamang chayolda Israel na Iran gi gas field attack jatharpadagi Tehran na kut handana Middle East laiba tongan ba energy station singda attack jatharki thawong adu yaningda phonglatuna Saudi Arabia amadi UAE na Iran gi mayukta akanba phire plorpani haina Wall Street Journal na phonglakpa report amana hairi